tere , kallid sõbrad , mina olen Maria Madise , SAPTK Elukultuuri Instituudi juhataja ja mul on südamest hea meel teid täna siin meie tänasel näitusel tervitada . Oleme siin lastekaitsepäeval just nimelt seetõttu , et on võimatu salata , et väga paljud Eesti lastest on täielikult kaitseta . Jah , nendest umbes 15 000 lapsest , kes praegust statistikat arvestades tänavu eostatakse , on tuhandete laste elu ohus , võib-olla just praegu . ning on ilmselge , et kui ei ole kaitstud laste elu , siis puudub lastel kõige elementaarsem kaitse . kui lapselt võidakse vabalt võtta elu enne tema sündi , siis ei ole ju tähendust ühelgi teisel hüvel , mida võiksime tahta talle hiljem pakkuda . ei turvalisel lapsepõlvel ega mitmekülgsel haridusel või heal tervishoiul . ma täiendaksin siin juba kõlanud statistikat täna sellega , et tooksime välja , et Eestis hukkub praegu iga viies laps enne oma sündi . see on üle 3000 lapse aastas . aga 1956. aastast , kui abort Eesti territooriumil seadustati , on Eestis enne sündi oma elu kaotanud üle 1,5 miljoni lapse . see arv on suurem kui meie tänane rahvaarv . ja me tunneme nendest inimestest reaalselt puudust , nii üksikisikute , perekondade kui rahvana . see arv aitab ka mõista , miks laste kaitsest enne sündi meie ühiskonnas ei räägita . sest see puudutab väga suurt osa rahvast väga lähedalt ja osutab valusatele haavadele . aga haavatud ühiskonnal , täpselt nagu haavatud inimkehal , on tegelikult ju kaks võimalust , kas paraneda või hääbuda . ja rahvana me peame igal juhul lootma paranemisele . aga see eeldab tõe tunnistamist ja meeleparandust . ning tõde inimelu kohta on see , inimene on inimene alates eostumise hetkest . ja selle tõe kinnituseks olemegi siia need suurepärased pildid täna toonud ja siinkohal ma tahaksin väga tänada Kanada organisatsiooni Education Resource Fund , kes on need tootnud ja nende kasutamist meile võimaldanud . sest need pildid näitavad , kui palju toimub inimese elus esimesel 9 kuul . ent mitte ükski nendest tohututest muutustest , mida te siin piltidel näete , ei tee teda rohkem inimeseks , kui ta seda oli varem . kui on eostunud uus inimolend , siis ta ei arene mitte inimeseks , vaid inimesena . igaüks , kes tänase väljapanekuga siin tutvub või ka meie bukleti koju kaasa viib , võib ise veenduda , et inimese areng eostumisest sünnini on pidev ja sealt edasi . meie kõikide elu on just niimoodi alanud , nagu nendel piltidel näha , selleks , et võiksime olla sellised , nagu me oleme täna siin praegu . ja juba tillukeses sügoodis , nii nagu teda kutsutakse tema elu esimese 24 tunni jooksul , on 3 miljardit aluspaari digitaalselt kodeeritud geneetilist informatsiooni , milles on kogu tema keha arenguplaan . inimese süda hakkab lööma 22. päeval pärast eostumist . esimesi ajulaineid on täheldatud juba 6-nädalasel embrüol . 8-nädalaselt olid meil kõik organsüsteemid ja 10-nädalaselt on igal embrüol spetsiifilised sõrmejäljed , mille järgi saab isikut tuvastada terve tema ülejäänud elu . nii et pärast viljastumist ei ole tõepoolest mitte ühtegi sellist momenti , kus me saaksime öelda , et nüüd on tegemist päris inimesega . ei , ta on seda algusest peale . teadus ja tehnoloogia , mis on avanud meile need aknad inimese elu alguse varjatud maailma , kinnitavad seda vastuvaidlematult . aga suur osa nendest 3000 lapsest , kes igal aastal Eestis hukkuvad , hukkuvad just seetõttu , et arvatakse , et nad ei ole veel inimesed . kui tahame lapsi päriselt kaitsta , siis peame tõde inimelu alguse kohta levitama . ja loomusteadusliku tõde , et igal lapsel on õigus elule ja see peab olema kaitstud teistega võrdse väärikusega , seda tunnustab ka Eesti Vabariigi põhiseadus ja rahvusvahelised lepped , eeskätt ÜRO inimõiguste ülddeklaratsioon ja ka laste õiguste konventsioon
Viimane ütleb selgelt, et laps vajab erilist kaitset ja hoolt, kaasa arvatud vastav seaduslik kaitse nii enne kui ka pärast sündi. Ja seetõttu on tõeline skandaal, et suur osa ÜRO liikmesriike, sealhulgas Eesti, on sellele vaatamata ning omaenda põhiseadustele vaatamata otsustanud laste sünnieelse tapmise seadustada. Ning paljud nendest riikidest, sealhulgas Eesti, on otsustanud seda ka riiklikult rahaliselt toetada. See omakorda on viinud meid inimajaloo suurima moraalse pimeduseni, sest kuidas muidu saaksime seletada seda, et 70 miljoni pisikese lapse tapmine emaüsas ei ole enam nähtud kui tragöödia, vaid mõjukate valitsuste rahastust vääriv reproduktiivõigus. See moraalne pimedus pigistab silmad kinni tegelikkuse ees, mida me täna siin sünnieelsest elust tunnistame. Seadustatud abort, olen selles veendunud, hävitab ühte rahvast seespoolt jõulisemalt kui ükski väline vaenlane. Kui toimub sõda meist kõige kaitsetumate vastu, on rahu ükskõik, millisel ühiskonna tasandil illusioon. Kallid sõbrad, meid kõiki puudutavad praegused ärevad ajad maailmas, mis seavad ohtu paljude inimeste elu ja heaolu. Aga viimase 30 aasta jooksul on seadustatud abort tapnud maailmas hinnanguliselt 2 miljardit inimest. See on suurem ohvrite hulk, kui kõikidest teadolevates sõdades terve inimajaloo vältel kokku. Ja nagu Markus Järvi ütles, ema üsa, mis peaks olema kõige turvalisem elupaik, on statistiliselt kõige eluohtlikum. Nii et jääb üle soovida, et need pildid avaksid silmi ja südameid. Et tänase näituse sõnum leviks ning aitaks meie rahval sõlmida õiglane rahu. Õiglane rahu kõige kaitsetumatega, oma enda lastega. Sest kaitstes neid, on meil lootust Jumala kaitsele kõiges muus. Tänan teid!